نداء الإسلام. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونشكره ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا شبيه ولا مثل ولا ند له ولا حد ولا جثة ولا أعضاء له. الحمد لله الذي وفق من شاء من عباده ووفق من خلقه بفضله وكرمه، وجعل الكرامة والفضل بالتقوى، وخذل من شاء من خلقه بمشيئته وعدله. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا وقرة أعيننا محمدا عبده ورسوله وصفوة خلقه، من بعثه الله رحمة للعالمين هاديا ومبشرا ونذيرا، وجعله أكرم خلقه. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصفوة صحبه. أما بعد، إخوة الإيمان، فإني أوصيكم ونفسي بتقوى الله العلي الكبير القائل في محكم كتابه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. إخوة الإيمان، أمرنا الله سبحانه وتعالى في هذه الآية بالتقوى ومحاسبة أنفسنا بأن ينظر كل منا ما قدم ليوم القيامة، فإن أحسن فليحمد الله على فضله وليستقم، ومن أساء فليرجع وليستغفر وليصلح قلبه، فإنه لا ينفع في الآخرة مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وسلامة القلب إخوة الإيمان تكون بتطهيره من الصفات المذمومة والأعراض المشمومة التي تهلك صاحبها. وإن من أمراض القلوب إخوة الإيمان الحسد، وهو كراهية النعمة للمسلم واستثقالها له وعمل بمقتضى ذلك. فانتبه يا أخي الكريم، إن رأيت نعمة على أخيك الكريم فكرهتها له وشعرت في قلبك استثقالها له وتمنيت زوالها وصممت في قلبك على العمل لإزالتها، أو تكلمت بشيء أو عملته لإزالتها، فاعلم أنك قد وقعت في المعصية. In katan sanglit iban pupujihan ha Allah subhanahu wa ta'ala, iban tutuk balan sing katan tan pakarajaan sing kitaniyo, amo intuhan tag ukum milik sing katan, tag ukum milik sing ginhawabaran sing kitaniyo, amo intuhan na tu Rabbul Alamin tagparehalaan sing katantan. Dahil nga sababiat to mga palangwan ko haang ang Islam, itukbal na to insa taud-taud pagsukur pa Allah subhanahu wa ta'ala, ha mga kanikmat-nikmatan, masi-masi dirihil kato taniyo, labi-labi na, in kabuhi masiyari kato taniyo. Salta napakay na to in kabuhi sing kitaniyo, wala na to na uppas, wala na to na hayanat, in amanat sin Allah subhanahu wa ta'ala. Napakay na to, napinig kita niyo, dahing ha mga kaibanan manusia,
naguppasin kabuhi nila, nagmain-main sadyain hinang nila di hababosin gumi, insa kaula-ula, in sila kumakkal diha hadunya. Kaya lupahan nila intudyo pa akhirat. Nahaylan sila sin dunya, nahaylan sila sin kaingin-inginan sin dunya, silingkat sin dunya, dahing hasawabiat tu, hipu impangatayan nila sin pakarajaan pagdunya. Nalingap imano siya, sin parkala hikasung, hikasanyang sin sila hadlaw kiyama. Dahing hasawabiat tu mga palangwan ko agam Islam, ininikmat ka tu taniyo, in kita niyo tiyaupikan sin Allahu Ta'ala, himinang sindiya akan niya, lumayo ding haliangan niya, tiyay na to impanaabiti sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, amunain tumunay mag-ibadat kaniya, sumujud pakatunggal niya. Mga palangwan ko agam Islam, in kabuhi sin kita niyo lando tiyo-tiyo da. Magsusung impangumulan na to, magsusung da isab, insuok na to pakubulan sing kita niyo. Tayong hasababiat to, bukun awam in kamatauran si manusia, in sila di hababaw sin gumi, bilang nang labay-labay sadya mga tay mangud ko akam Islam. Suway na to daran tumtumun, imaksud si manusia, imaksud sin kita niyo, mahi aku piapanjari sin Allahu Ta'ala maripabawasin gumi. Uno baha aun baha maksud dakula, aun baha maksud dugaing, aun mga katawtay manguran ko agam Islam, in hikmat piapanjari kita sin Allahu Ta'ala, biya nasin paraman sin Allahu Ta'ala, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa li'budun. Wala ako nagpapanjari habang sa manusia, hiban habang sa jin. Ba't malingkan magtag-ipon, mag-ibadat pakatunggal sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Impag-ibadat bukun sadya ha masjid, bukun sadya magsambahayang biasing kaimanan, ipanghati nila inibadat ha masjid na sadya. Ay injinisan sin tibayhuan manahut maaslag, hikalalasa, hikakarida sin Allah Ta'ala kaymo, inyan mahinang sa ibadat. Mga tay manghud ko agam Islam, wasihat ka tutaniyo, patumtum sin Allahu Ta'ala katu taniyo. Muna wasihatan ko ingin hawabaran ko, mabot na ingkamu, in suwaytu di matangsu, di malawa, hariin diin na kita ni binaybayan, in pagmabuwa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. In taqwa suwaydun haun, bukun sadya in ikaw dun hawla mo, hari hindi na kau binaybayan tay manghud ko agam Islam, sibu dahi usog hibabai, subay miya magaddaran, danundaran ipagtumtum pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hasupaya di maluppas in kabuhi mo, karena in kabuhi si manusia apabila wala niya piagad pakabayaan sin Allah Ta'ala, hapag ibadah pa Allah Ta'ala, misan pa ingkaunan niya hipo na simpangal tadi hababaw sin gumi. Misan pa kanya na indunya ini, kaya pagmilikan na simpangalta, yaon na kanya adapon, wayroon doon impagmawa pa Allah Ta'ala, wayroon doon impag-iman pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wayroon na puspaiddan niya. Purat taura siya pahadarat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala mga katawtay manghuran ko. Dahing hasababiat to, yari baita sin Allah Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu attaqullah, ini ni address pa mga sila matan bariman. O kamu mga sabarang bariman, usog babae, amu imatan impamarat saya nila pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ittaqullah. Kamu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, biyan indak mo simpagmabuka mga katawtay. Matta na impamarat sayang pa Allah Ta'ala imam parasul niya. Paragbusa. Hina nga hindi akan sin Allah Ta'ala inkasara-saraan niya. Layo hindi nakabayaan sin Tuhan na Rabbul Alamin. Habiyatin ha dumagbus impagmabuka sin kitan. Uno pa mga katawtay manghuran, wal tanzul nafsum ma qaddamat ligad. Betaan pa kita sin Allah Ta'ala in subayta liling-lilingon tara ingin hawabaranta.
Bang unurabahain na hinang tahal law susungon. Unurabahain kiyasad diyata. Doom adlaw suway tapipikil unubahain. Jumatuka ko hadlaw mo ni ding hasabab yung pagsadyahan sing kita. Bista-bistahon ta asal ingin habaranta. Aun dawain inahinang kululutuanan ha adlaw mahuli. Bang dumatong ka ko in adlaw ini. Di dawa ako malungi. Marawrabain na hinang ko. Hangkang bista-bistahon na to mga katawtay manghuran. Sasahon na to, ingin hawabaran na to, magbista singin hawabaran ta. Bukon magsasaw, magbista na sadya simpangalta. Bang pila na intaon, bang pila na isimod. Sa sway taray sa bista-bistahon, unurabahain saving ko haadlaw akhirat. Innahinang ko ini. Ikalapas na baka ko hanar ka jahannam. Ikahaw na baka ko dahin dito hatu. Ikasud ko na baha suruga. Bang di na suway mo pariksaon marayaw mga kiaulungan sinallahu subhanahu wa ta'ala. Karena amo yat beta sinallahu ta'ala di akan kita ayat ini in suway tuod lando in pagmawa tapatuhan. Amo in pagmabuwa bukun ula-ula. Bukun hangan sadya. Sa suway matan impak mawa pa Allah subhanahu wa ta'ala iban bibista-bista tangin hawabaran taasal bang unuin adlaw susungon. Na insarayaw-rayaw pagsadyahan sin kita wala kita no iyawam sin Allah ta'ala wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa. Wala kita niyo liyo pa sin Allah ta'ala bang unuin sarayaw-rayaw lulutuan ang dahon sin kita no adlaw mahuli. Hinang kamu lulutuanan. Aparman sin Allah Ta'ala. Sin lulutuanan sa rayaw-rayaw. Lulutuanan pa hadlo mahuli. Misan yung pagtulak-tulak sindi kita ini. Suway raaw lulutuanan ta. Suway raaw na mga darahan tamihan. Karena nagtulak ka way kaununong mapabinsa na ingin hawabaran. Na intulakan sin kita niyo. Indatungan sin kita niyo. Way na uwian. Way na balikan mga katawtay manghuran. Kaunahan sing kita ni magpataw sin lulutuanan. Wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa. Amo na yung pagmawa pa Allah subhanahu wa ta'ala mga katawtay manghuran pa ang Islam. Nabang liling-liling niya, tanda biya, amo ilong tanaparayaw na inamal niya, amo bibistan niya, ginhawabaran niya, bukun paduwa yung sadyain, bisin niya, inakkal niya, bisin niya, pangatayan niya, paduwa. Muna-muna inlililing ni baran niya. Bukon kaiban sadya sing kaibanan inbibistan niya. Sa ingkaian niya, di niya pagbistahon. Di niya paglilingon. Naring hasababe tuligap imano siya mga katawtay manghuran ko akam Islam. Nasuway siya mamudji magsarang suko pa Allah Ta'ala. Bangkya pagsadyahan niya, natarbilang siya ding mga beriman, matta nag-ibadat patuhan, nakalamod sa ding mga likusan sin mga sila. Yaun, nagmumut-muhut sin hikarida, hikaulong sin Allah subhanahu wa ta'ala. Ting mga kalapyan sin Allah ta'ala inyatukan niya. Taufik ding Allah ta'ala. Ting sa walyastaqim, ding sa wabiyat suway siya magpabuntol. Magpabuntol sin uno, magpabuntol sin kakahinang na rin dun haon niya na. Bang naglando na sa dun haon, palandoon niya na to, pabuntulon niya. Pangahagad niya, impamugbog niya, hasara sin Allah Ta'ala, ibaling hasun na sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa man asafal yarji, na bang isa wala niya na parayaw in amal niya, wayrundan makaingat sin hinang mo, wasting Allah Ta'ala, ikaw rayan. Ikaw rayan makapahunto sin hinang mo. Ikaw rayan in makaparayaw sin amal mo, wayroon duga ing mga katawtay manghuran. Namang hatatab niya, wala niya naparayaw, niya launta, magbalik siya. Magbalik siya, pasara sin Allah Ta'ala. Tumtumun niya in Allah subhanahu wa ta'ala. Tumtumun niya, uni maksud niya. Ampas kaampunan pa Allah subhanahu wa ta'ala. Lagi mga katawtay manghuran ko agam Islam, magdurung-gundong yung imbulan Ramadan. Murah-murahan in kita ni pasampayon sin Allah subhanahu wa ta'ala habulan tiya takad-takaran sin kita niyo.
Suway niya hidjatulun impangatayan niya. Banghatat bukun na marayaw inhinang niya, suway niya pariksaun. Suway niya upiksaun impangatayan niya, may tayatto. Fa innahu la yanfa'u fil akhirati malun wala banun. Sabab, haadlaw mahuli, di na magmumpaat, impangata, impanubo mo yan, di na. Unuray magmumpaat, illa man atallaha biqalbin salim. Malaingkan Hesus na sadya, ingkiatunyukan, kiarihilan simpangatayan sawasa, impangatayan niya, wayrung kutu-kutu, malano impangatayan niya, muna-muna pahadarat sin Allah subhanahu wa ta'ala, yan, malano na impangatayan niya, papagkahin niya manusia, bukon nag-iigil, bukon nag-jahit na matumari, lalanuan niya mga katawtay manghuran, wasalamatul qalb, ing kasalamatan, simpangatayan mga bariman, mga tay manghud ko agam Islam, biyadi ning paglano na to. So inilanuan, lanuan daying ha mga kasipat-sipatan bukon marayaw. Lanuan daying ha mga lummi halom simpangatayan. Aun waktu di pagka kita niyo, tiyubuan na hati, simbigi jantong na to, di na to na pagkananaman masud. Bangkitan niyo di na magbalik, pa mga wasihat, dahing ha Quran, iban dahing ha sunna, on waktu magkalikap kita. Impanghati ta doon na sadya kita ha kaamuhan mga katawtay manghuran. Damikyan, in mga lummi, halamin lummi, sangi, halom simpangatayan, amuin hikajulja na, hikabinsa na hataw yan, na suway niya tudlanwan. Suway niya tudlanwan. Dahing ha mga lummi, najis, lummi, halom simbigi jantong si manusya, habi akato taniyo. Dahing ha marin dito na alhasad. Amo na impag-jangki, amo na impag-inggil, pag-igil, amo na impag-iko-iko patay manghud niya Muslim. Ini sakit. Akan nabita sin Nabi sallallahu alaihi wasallam, dabba ilaykum daul umam qablakum al-hasad wal baghdha. Yan na nananap kaniyo. Jimato na kaniyo, wala niyo nakiyana naman. Dimatong na kaniyo insakit na kauna, haummat na kauna yato. Uno yato, al-hasad wal baghdha. Impag-jangki iwan pesimpag ambulda. Yan na jimajato kato taniyo. Himo diajang kinintay manghud niya. Iigil nintay manghud niya. Bangaw kikita nikmatun hatay manghud niya, jangkihon niya. Biadi ni kaig sin nikmatun hatay manghud niya. Di siya mabaya kakita nintay manghud niya. Kabayaan niya biadi madus-dus nintay manghud niya. Biyaning kamatauran si majato di kato. Bangki kita tanintay manghud tayat to na hakataasan. Lima lawak biadin hikawawa. Biadin ikahulog, gaman, bang pamuhon, bang kikatya, tanintay manghud, tayat to nakataasan, hahinang marayaw, limanyut na inkawianan niya, limanyut yung pag-araman niya, na gaman, sungun tabya diin pa magsusung, ataw man jari sab inikaw, amuin mag-angan-angan ko, ataw lumawi pa rin hayat to intuyo, bang parkala pag-arama, pag-ibadat. Bukun mo jangkihon, bukun mo ikilon. Kwa agam Islam, impag-jangki mga katawtay mo pag-igil, bukun sadya parkala, habiyayaon. Sambil parkala pag-arama, tikalan nyo sin arama, jangkihon din tayo manghud. Bangang kita niya tayo manghud niya, biya timuyo nagdakwa. Liman nyot biyahanin pakaradyaan, magpikil isab siya. Bukun masanyang impangatayan niya. Marong si pangatayan niya, sinintay manghud niya, jimato na di maragpus ng parkala dun haul. Bang ibarat hapagdangan, bang ibarat hapag-usaha, jangkihun niya, biya di ni sabi hikaig, usaha sintay manghud niya. Lumawag isab siya, amuin makawa niya yato. Atin niya, amuin, magkajuljanaan intay manghud niya. Imangi pa rin dito hato mga katotay manghuran,
amuin hinasal hinang niya na, amin wayroon malatun ka ni nikmat maun sa biya diin sadya mo imagkangi ngintay manghud niya. Amo yat tuding ha mga sangi ngi mga tay manghud pa akam Islam. Imang simpag ambul sakit mga katotay manghuran suway ini amuin lanuan sinallahu ta'ala. Mabong sisiya patay manghud niya yaon in nikmatihi sinallahu ta'ala. Biya na si sambat bang imano siya tay gigingun niya. Iko-ikuhon niya. Makug impangatayan niya bang intay manghud niya yaon na ha wayrong pag-usaha atawa ka na mo ilong tahalom karukaan halom kasusahan inya tumukon sipat si mga bariman in sipat si bariman gaman masusakaw bang intay manghud mo halom ka hilubiluhan halom kasusahan hawayrong kita mo bang ibadat pag-usaway roon biyadiin kau magpikil hikatabang mo kanya makapag-usaha siya marayaw. Biyahan mga katote manghuran kwa akam Islam na ring hasababiat to imbiyat tumano siya nagdarasin jangki nagdarasin igil sin hasad na biya na sin sambat in siya mabugat halom simpayan nakakitaan nintay manghud na di marayon naon sambil himinang siya tuod biya diin hikadawhat niya lawawon niya ingkatan dan daring hasababiat to mga katotay manghuran hali ko tay manghud ko Muslim in himinang simbiyayat to atawakan bangaong kita mo nikmatun hatay manghud mo paghuskawan mo siya biya bukon marayaw impangatayan mo bukon mahayang impangatayan mo kaniya limalawag ko to dain dunhaon muna yanyam anyam muna halom simpangatayan mo halom simbigi jantung mo biya diin sadya niya biya diin sadya hikajuja na sintay manghud niya in hinang yaon maigding kanya lumaton maun kay mo atawakan pukun hatinang mamisarahan pa kao ikwan niya law niya bihan nahan mo pa intay manghud mo sawab sin igil mo sawab sin jangki mo sambil parkala pagda walong niya bihan ikwan niya tulong niya bihan matawakkal. Pitnahan suy-suyan padugaing. Maraw sadya on waktu mga katote manghuran. Intao majangki, intao igil, magbalik da kaniya in kamudaratan. Insyaallah subhanahu wa ta'ala na hikakisa na to da. Pangadjian da kula tungo sintao nagdarasin hasad patay manghud niya. Biyahan mga kiyaulungan sinallahu ta'ala hal na tumtumain ikaw nakahinang nakaw si maksiat. Dusara kula mga katawtay manghuran na maksiat kay ngatan sing kita niyo. Parsababan hikamano siya, hikabin sa nahamano siya, hasabab si maksiat niya. Hasabab si panulang niya hasara sinallahu yang hasun na si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita ni umat na kauna. May ita sila piaratungan musiba. Piaratungan sila murka. Piaratungan sila sin ulan kayo. Julja na sila sin Allah uning parsaban sawabab sin pagmasukal nila pa Allah Ta'ala. Sawabab sin maksiat nila. Nahangkan mga katote manguran ko akam Islam. In mapatutinang unsing kita niyo, magsama-sama kita niyo, mamu po isin hinang maksiat. Hari na kaw makapu pamaksiat sinduwaing, puay maksiat dun kay mo. Biya na sin nasaputta, ang kiimpag-igil mga katawtay manghuran ko akam Islam. Kakitan na to, kamatawran manu siya, kiyukuk dan sin sakit ini. Murah-murahan in kamu iban sin kami, amu in malappas, makalayo ding hasakit ini bangsaw pa maon na murah-murahan pangayon na to pa Allah Ta'ala in kalanuan siya in maig siya sa misam pahabi ayat tuna habita sin Allah Ta'ala inna Allah la yughayyiru biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim
At sa dalawangan ang asa di mura agarun pindahon imbaran mo nakaw pindahon sin Allah subhanahu wa ta'ala. In kagunahan sin kita ni mag-ammal mga kiyaulungan sin Allah ta'ala amin hikadayaw sin kita ni yukatan maig in sakit halom sin bigi jantong ini tata lialag po si mano sa mga inibang ang kakitan niya tay manghud niya kahuskawan niya dunhaon amunalong ta intungod sin hasad and dihari. Aun waktu mangdahi pa pahikaan niya patay manghud niya. Mangdahi pahi kabuno niya patay manghud niya. Mangdahi pa halal sin dugo sin tay manghud niya. Hasawab sin jangki, hasawab sin igil. Pila na biya yung jimatu. Magtay na ang kama. Hasawab sin inggit, hasawab sin jangki, nabununin tay manghud niya. Nabununin amon niya. Nabununin maas niya. Hasawab sin uno. Hasawab sin jangki. Hasawab sin igil mga katawtay manguran ko agam Islam. Magpatilibon kita no deng hay ini deng ha mga sakit ini. Deng dunhaon aun waktu mangdahi pahi kapag puting. Atasan mo mamuin mamuting. Mamissarahan sin bukon pitnahan mo tay mangud mo. Law nahikwam biya ini sayan. Nasambil uno na amuin lang ta strati. Hinangon sin siya, hinangon niya katan. Sawa amunat hindi murukot halom simbigay jantong niya. Nanay nga sawabi ato, misan in ikaw, amuin tao nagdara sin jangki di mabaya, mahinang kay mo. Inhinang mo, patao, di sab siya mabaya, mahinang doon kanya. Hangkan mga katao tayo manghuran kwa agam Islam, uupihan sin kita niyo, in Allah subhanahu wa ta'ala, in Allah Ta'ala diyaak na in Nabi magpatilibon ha mga sila nagdara sin hasad nagdara sin jangki biyan niyo magpatilibon kita tayo manghuran biyata sin Quran biyata sin Allah Ta'ala amin narak ni Nabi sallallahu alaihi wasallam magpatilibon sin kangian diara sin tao min syarri ma ومن شر غاسق إذا وقب وشر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. Nagpatilibon diaak sin Allah Ta'ala in Nabi natu Muhammad sallallahu alaihi wasallam magpatilibon siya mga tao nagdara sin jangki. Labi-labi na mga Yahud lando in jangki, lando in igil pa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam intanda niya naabot nangawa sila magsisihir. Amo impasihilan nila Nabi sallallahu alaihi wasallam biya din hikapudda niya. Biya din hikamatay sin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Inggit. Sim mga silayat pa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hangkan diak sin Allah Ta'ala in magpatilibon sa hayat. Nalabi-labi na in kita ni mga kiyaulungan sin Allah Ta'ala bang awong kita nato kaya mamasahan sin kita no intao yan nagdarasin ini pagpatilibon ko. Wayroon dan makahawon kato. Wayroon dan makaagpang kato tupot in Allah subhanahu wa ta'ala mga kiyaulungan sin Allah Ta'ala. Tayo manghud ko awam Islam. Bangkaw nagdarasin biya ini. Nagdarakaw ini ando kailo. Pagtawat kaw pa pagtuus-us pa Allah subhanahu wa ta'ala. Pangayo kaw kamaapan patay manghud. Karena inyan mangdahi persababan jimatu panagnaan maksiat di hababaw sin gumi indo magtaymang iqabil bani Habil anak sin Adam alaihi salam nabununin taymangud ni hasabab sin hasad hasabab sin jangki nabuno niya tuan sabab sin niya tu amo hindi siya mabaya sumanyangun kabayan niya kanya sadya. Nayari na jimajatu katutan yung mga kiyaulungan sin Allah Ta'ala. Umanib kita habya ini. Humali kita limiyo kita rin lumayo kita niyo. Karena tumabangin diyang kimukan ni hasabab sin nikmat tunaon. Hasabab sin pangarta. Hasabab sin rijiki tumtuma in rijiki muwayrun de makakawa.
Suko mura yan. Asanya, tiyutupong-tupong na sin Allah subhanahu wa ta'ala. Na matud, hanakataas din kay mo, bangparkala pag dunya, bangparkala pag usaha, bangparkala uno-uno na pag dunya, ayaw ko matud bagtuya mataas din kay mo. Ada kalayat to, parsababan payat to, hika, hinang mo sinhiyaram sin Allah subhanahu wa ta'ala. Sa liling-liling hababaan mo. Aun pa'y sa mas mababa in darajat, mas mababa in hadeng kay mo. Pangin ikaw magpakaon, tuhang kaadlaw, aun pa'y sabtay manghud mo. Kakitaan mo din doon hindi magpakaon, aun waktu magpakaon. Tayong habang habiat tinhal mo, makapagsukur ka pa Allah subhanahu wa ta'ala, sin mga ni'mat, dihil kayo mo sin Allah ta'ala, tumtumon sin kita niyo, Allah subhanahu wa ta'ala, intagda po, si Huwar Razak, siyara imag mayroon na dugaing mga kiulungan sin Allah ta'ala, ubos na biyari sin Allah ta'ala, in rijiki tara sin ipon niya. Mayroon na makaon sin rijiki mo yan. In suko mo ra. Tinga sabab yato, aw nun in pagmalinla. Aw nun in rida. Yari sin Allah subhanahu wa ta'ala kato. Lami-lami na, in suway awn kun tihil kato sin Allah subhanahu wa ta'ala. Supaya kita di makapangjang kipatay manghudta. Nabukon sadya mga katawtay manguran, in magkontento, in magrida harihil sin Allah, sambil sadya, sambil in mga tawrayahan, suwere sab sila awn kanaa, awn longta, contentment siya ha, daha kabuhi niya, dihil ka niya sin Allah ta'ala, biya di indagbus. Biya di sab sin mga tao, aming kulang kabus, suwere sab sila awn pagmalilla, awn rida, kaya tupong kanila sin Allah ta'ala, na in mga sila, suway nila hipagsuko pa Allah ta'ala. Hipag napakan niya fi sabilillah. Ayaw mo hisabulak sa hawayrun ka ununo. Hawayrun ka puspaidahan. Sa usalayan pakayayan hamuin hikarida sin Allah subhanahu wa ta'ala. Mga tay mangud ko agam Islam. Aun ding mga aun waktu biya na sin sambat in taunak darasin igil. Nagdarasin jangki o ini aun waktu dumaylik pagin hawabaran ni ing kamumulahan. Nabiasing kisah mga katawtay manghuran, kisahan ta kamu, ininibo kong kisah hinang-hinang. Sa kisah kaya riwayat sin mga sila, biya na kanal Hafid Abu Nuaim al-Asbahani fil hilyati an Bakr ibn Abdullah qala, كان في من كان قبلكم ملك وكان له حاجب يقربه ويدنيه وكان هذا الحاجب يقول أيها الملك أحسن إلى المحسن ودع المسيء تكفك إساءته قال فحسده رجل على قربه من الملك فقال أيها الملك إن هذا الحاجب هو ذا يخبر الناس أنك أبخر ريح فمه قال وكيف لي بأن أعلم ذلك قال إذا دخل عليك تدنيه لتقال أنه يقبض على أنفه قال فذهب الساعي فدعا الحاجب إلى دعوته واتخذ مرقة وأكثر فيها الثوم فلما أن كان من الغد الحاجب فأدناه الملك بشيء فقبض أي الحاجب على فيه أو فمه فقال الملك تنحى فدعا بالدوات وكتب له كتابا وختمه وقال اذهب بهذا إلى فلان وكانت جائزته أي في العادة 100,000 فلما أن خرج استقبله الساعي فقال أي شيء هذا قال قد دفعه إلي الملك فاستوحبه فوهبه له فأخذ الكتاب ومر به إلى فلان
فلما أن فتحوا الكتاب بالذباحين فقال اتقوا الله يا قوم فإن هذا غلط وقع علي وعاود الملك فقال تهيأ لنا معاونة الملك وكان في الكتاب إذا أتاكم حامل كتابي هذا فاتحوه واسلخوه واحشوه التبن ووجهوا إلي فذبه له ووجهوا به إليه إلى آخر. Ini in kisah pengajian aun waktu manu itu yang magbalik da pabaran sintao amo injang kinitay manghudnya. Biasing kya kisah nasabot tahiin dihay ini aun hambuk usog yaon panto magjajaga sa sinlaw ang bang sumud in sultan. Doon haon siya naka-assign. Napakubusin siya ini na masuok siya pamalik. Masuok siya pasultan. Pati-pati sumukan niya in sultan, dahon siya magbisara. Simbihan doon manahon waktu, simuk man ni sultan kanya, lagi sinamuin tao ini, sinusok ini, ukaw hambuk sultan. Pag marayaw kaw patao marayaw. Ay bang nagmarayaw tayo manghud mo. Marayaw ko kanya. Parayaw. Ibang tinggali in pag amin long ta in nagmangi papatinggalan. Niya tumamarahin na atin niya hikataming muhayat to sing kangian niya. Bihan. Na doon man sa kaliaon hambuk doon daha kon niya. Ini sabab sinsuok niya pasultan. Sambil niya iyan niya insultan. Bang makato intao yan, inhajib yan, amoy naramo nagbisara yan, pati-patiyo, insyayan, manuisuy, ikaw lando, inkaikot. Ha? Lando, inkaikot. Inagis in sultan. Biya, bang makato, biya hayat to, biya di may kaingat ko, si matan inkay mo yan. Na inagin niya. Bang siya, doon na, ang pagkusumukan niya, sampungon niya ilong niya. Sampungon niya, biya tulong ni nahiminang naasal piya plano sintaw ini. Tiya agpit niya intaw mo in jangkin niya yaon. Hiulmat niya marayaw. Hinangan niya mo in long kaunon iban sabaw-sabaw, piya taod niya imbawang. Hasupaya ay tanya in bang ko makakaon hangkan diangan kato bang kita bakas nagkakaon simbawang miyakro kato in sumud kita mari pa masjid. Ha? Subay na kita to bawang kato sibuyas da indun haon na subay kita manut kita bihana supaya mga di kita maka dihil ha mga tay manguta magsasamba dun haon. Nahabiyayat na napikil niya. Na doon manhayan na minom na rin doon haon. Hawak tumang kukonsumon na. Miyat na bang ibadat di ka tinag-duty na yung tawin. Na kabiyak sa pagsulsin sultan sumuk na kaniya. Na sumuk in sultan na yato na. At niya bagtoy niya na siyampong ilong niya yun. Na asal kaya babaitaan insultan ini hatin ibiyayat to. Impamit na sinami usugin. Bagtoy minig insultan ini nag-us-us ang nagsulat aun kitab. Kitaan ang pananadiw halataw yaon amin hajib yaon. Ang kitab ini atau min sulat yaon susulatan din ti insultan. Daha matulaw niya kang kwan niya to. Nadiyahana. Pagdaan niya, pagwa ni Raman, yaon na yung tawa min nagdarasin igil, nagdarasin jangki. Biyak ni yung tawa ini. Kita niya man aun darahan, biyahan, law ni uno yan. Na inagisin tawa ini na, dihil ka po, hadiya. Gip ka po sin sultan. Na biyak, kabistuhan niya biyak. Atin niya mo in mabaya, na dihil niya. Dihil sin namin hadib yung pataw yaon.
talong niya, ipaparamat to pataw yaon. Siya na'y nagda. Diyan niya namat to pa mo inhambuk tao, kaya panghanglaan, kaya pagtawakkalaan, kaya pagwakilan, sa kali pagtukbal niya. Pag nabagtuwi sinamuin magsusumay, mag-uutod o. Naampasan ninyo, no, kabuka kamulaw niya patuhan. Inyan law niya, law niya, bukun yan kako. Naway na, bang order na sinsultan, way na mahina. Siyumbay siya, ang pasya piyaisan. Ang paliyon pakarot ng mga kato, dihay ni, ang patiya sabab, inda aksin sultan, ubos nyo, dahan yung marika. Pagdarin doon, han, pagkita, buko namin tao, amuin, panagnaan tiyok balan, tiyag intaw yaon, karikaw mga kato. Suy-suy ako, baytay ako simbunal. Sabab inangan-angan sin sultan, siya na yato namin nasumbay. Nalong niya, bita niya na sintiya abit siya sinamuin na sumbay yaon. Simbiyain ipenum ako sabaw piyataodin. Piyataod niya hasupaya long niya at niya pagkuhan niya na sa sampungong ko yan, di ako mabaya, kawawaan ko. Makahamot ko simbaw. Na inangis yung katunakaw palugal mo, sambil dihilan siya long tasin. At wabang makatusin, tumbasin hinang niya yato, kita ni mga totem, imakata rin ni pangadya, aun waktu, magbalik da kanya. Aqulu qawli hada, wastaghfirullah li walakum, walisanil muslimin min kulli dhan, fastaghfiruhu. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونشكره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا لا مضل له ومن يضلل فلا هادي له والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى إخوانه النبيين والمرسلين ورضي الله عن أمهات المؤمنين وآل البيت الطاهرين وعن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الأئمة المهتدين أبي حنيفة ومالك والشافعي وأحمد وعن الأولياء والصالحين أما عباد الله فإني أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى أمركم بأمر عظيم أمركم بالصلاة والسلام على نبيه الكريم فقال ملائكته يصلون أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم إنا دعوناك فاستجب دعاءنا يا رب العالمين فاغفر وإسرافنا في أمرنا اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والأحياء منه والأموات إنك سميع مجيب دعوات يا رب العالمين اللهم اغفر بحلالك اللهم اغفنا بحلالك عن حرامك واغننا بفضلك عما سواك اللهم ولا معطي لما منعت ولا ينفع الجد منك الجد اللهم إنا نعوذ بك من شر كل حاسد إذا حسد اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث فأصلح لنا شؤوننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين يا رب العالمين اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار ربنا آتنا في حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفور يا رب العالمين وصلى الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله الله
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.